Lero lafuna tikambe zambiri ya Revolver. Kodi Revolver anali ndani? Mu nkhani imeneyi sitikamba zokhuzana za grupu yawo ya Trap Squad. Revolver zina lake lenileni linali Kenneth Wandodo Mwamba. Revolver anabadwa mu chaka cha 1989 pa 28 September. Revolver anayamba kuyimba mu chaka cha 2004 atakumana ndi mnzake otchuka amene amatchedwa kuti Chavula. Revolver anayamba kuyimba mu zaka zimenezi mpaka anakufika mu chaka cha 2011 pamene anatchuka ndi nyimbo yotchedwa kuti Haso Ngati Mwenye. Revolver amachoka mu dera la Blantyre koma kwawo kwenikweni kunali ku Mzuzu. Revolver bambo ake anamwalira mu chaka cha 1998 ndipo mu banja mwawo muli ana okwana 4, iyeyo anali wachiwiri. Ana onsewo ndi akazi, wamuna analimo yekha. Revolver anali oyimba wamkulu wa dziko la Malawi ndipo wakhala akuyimba ndi oyimba otchuka osiyanasiyana monga ngati Gwamba, Pixie, Fredo Kiss ndi ena monga achina Chavula, Sir Patrick ndi Steve Frey, Matse, Crazy G. Revolver ali ndi nyimbo zosiyanasiyana zotchuka monga Mbinambina, Chifisi, komanso anapangidwa feature mu nyimbo yakuti Senidanda. Revolver anali mnyamata otchuka kwambiri mu dziko lonse la Malawi, koma zinthu zinasintha mu chaka cha 2016 pa 6 November linali Sunday pamene Revolver anatsikira kuli chete. Revolver anamwalira ndi kansa ndipo mu mbiri ya Revolver imeneyi sitikamba zambiri kupangira nthawi. Tapanga zimenezi kuti anakubwerawo pammawa azaziwe kuti kunali enanso mbuyomu amene ankatchuka monga ngati achina Revolver.